borok da nai nai. Tata, obo da borok ya. Obo da borok da nai lamo, marka. Obo to chini da borok no soliya. Tam kong kaisa obo to chini borok no tamo khe da borok tiya. Borok ni da borok se soliyo, chini no. Tata se borok. Obo borok Tipraland sano hwnwi lukurokno khorang tisama bo abo tatal se. Abo proman wngwi thangkha. Tongmani borok Tipraland sano sano Tiprasa rokno mwthangnai hinkhe chwng bai phaikamo. Chwng bai phaikamo tabuk. Tamoni ba Maharaja joto Tiprasa rokno mwthangnai hwnwi phaipai side tei lama kwrwi kha hwnwi ringlaiwi tabuk ILPT phaikha, Bukhuk Patal Kanya phaikha, TSP phaikha, Tipraha, IPFT Tipraha phaikha, omo khe thansa wnglai thangno. Nwng bo haino, IPFT rok haino takhuk okra borom gwnang Dadu NC Debbarma bo phaikha hwnkhe, nini takhuk okra Mebar Kumar bo phaikha hwnkhe, satrai soklai khulumlai thangno chwng pal pal. Ini murao lukurokno kap rwui, mairok maikha thum rwui, bosta bosta gari kuphung thum rwui, yagulo khe NC Debbarma hotat sa Tipraland se mankha hwnwi sai rwui. Waisa mani magni magtham phit aro hai bwtao bwtao tongthaolai bal salaimani. Sadu masano swngmani ang takhuk okra tamo mankha, maise, "O baba, mankha ta," hwnwi ya sao, norok nukbai khela mobile o. "Tamo mankha ba, Tipraland no mankha," hwnwi sabo maise, "O ma, mankha ta," hwnwi simi se sao. Tabuk phano Tipraland manmani. Para para rok wngkhe se omo Tipraland mankha na, phiya ba man sok ya khuna abo bagwi chwng hai. Tatal sawi borok haphang chamani, sorkar o phaimani. Eta khe kai tongnai jao kha nukha na bwle borok. Ela koyekta se kwchak lasina se ringya borok. Tongmungno borok dopha hodani bagwi hwnwi samung tang kha hwnkhe Tiprasa rokni bukur swlaijak khamu. Tabuk phano twi maya, lama maya hai hwnwi. Bata maya hwnwi Tiprasa rok sirikna nanglak khamu. Thangnai 3 bosor BJP bai IPFT phai salai kha. IPFT hwnkhe Tipraland sanwi. BJP hwnkhe khe miss call rikhe se chakri wngnai hwnwi. Oro map se manlai kha dani saimiya. Mwde manlai kha dani khoroksa swk. Ha? Ika ayang rogo 15 lokho rang account hatarnai rok tongbai khna. Hatai khuda. Ei, khe nani o tatal sorkar omorok. Ani bagwino tabuk CPM rok hai. Pap se nang abo pap. Tiprasa rokno unnoyon khainai. Borokno chari, jotono chwng unnoyon, somajtontro tubunai hai hwnwi kok rwui. Saboni hamkrai wngkha nainai ri tabuk. 35 bosor CPM phaiwi saboni hamkrai wngkha, chini Tiprasa rokni bwswk hamkrai wngkha. Lama kisa khlaikha, twi nwngjaknai khaikha, borok sao obo hai khaikha, obo hai khaikha. Jotoni se samung hamya khaikha, ayang nani phainai rokno, borokno o jaga tongnani thai ri rwmani. Borok pogwi ta thangthung. Ayang nani phainai rokno o Bhopalo rohorna hwnwi kendro sorkar ongkho khaimani sumuio. Tongmung ayang nani phainai rokno rohorkha hwnkhe chini khakla twi se gari kwsarwi pherwi se lai ri tang thani ni sirik lai lama gwrwk lai mani age. Tabuk khe thansa wngwi Tipraland, Tipraland sanlainai phu. Hwnkhe ba tabuk khe borok bai se thansa wnglai khe ba, "Ei, Tipraland ya, Tipraland ya, tei kung si kok sadi," hwnkhe ba. Development ni kok si, o kule development kok, aha, nwng BJP bai IPFT alliance wng di ta, wnglai kha hwnkhe ba norok ta agi kendro wngo. Rajyo wngo. Oro khe Pinaki Das bai Mebar Kumar Jamatia takhuk okra borok saise alliance wnglaijak. Mi ani thani kagoj tongo. Tamo tamo alliance wnglai, tamo tamo go selai khe hwnmale hapangni sorkar kaham kwrwng khe bulaiya toklaiya khe chaloknani bagwi committee khalainai. Beneficiary rokno, mani mal mata rinani, manwi khwnwi rinani bagwi joto good. ADC area no dophani bagwi chwng Tipraland sano hwnwi sirikhogo. Tini koyek din pore chwng tamo nukha, BJP bai jut wngo. BJP bai jut wngkha mano nini Tipraland kwrwi. Tamni kwrwi, norok khna khna. Sunil Debdor srai srai sai tongo. IPFT, IPFT का जो डिमांड है तिपरालैंड, हम लोग बीजेपी को भी देने वाला नहीं है। Hini nana tini media, social media, Facebook, WhatsApp o jotono swi tongo hwnkhe, nwng tini tangwi hor majaro thangwi BJP bai kok sablai. Tar mane ADC area o tei waisa chini Tiprasa rokno duka bas khaiwi thokaiwi borok tai waisa CM chanani emang, EM chanani emang, MDC chanani emang borok nukphikha khajani takhuk tai bukhuk song.